На штварток у емисиї Добри вечар, Войводино у студию з госцами будземе бешедовац о упечаткох з лєтнєй школи руского язика у Попраду, котра отримана од 19. по 24. юлий. Тиж увидзице и як було на литературним вечаре котри отримани у рамикох тогорочного фестивала фолклору Руснацох Коцурска жатва. Треца часц резервована за младих и емисию Часи младосци. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин.